Buat pecinta alat berat guys, nih aku ada rekomendasi excavator crane ya. Ini skalanya 1:24 guys. Harganya murah banget, cuman 100 ribuan nih. Pergerakannya dia sudah bisa maju mundur ya, mau maju belok ke kiri, maju belok ke kanan ya. Tuh, ini kerennya bisa naik turun ya teman-teman ya. Tuh, oke. Nah, bisa naik turun ya. Nah, nanti ini teman-teman juga sudah dapat miniatur kayu-kayuannya seperti ini ya. Sudah dapat katrolnya ya. Pokoknya apa yang ada di video ini nanti teman-teman sudah dapat semuanya ya. Oke, baterainya sudah menggunakan baterai yang bisa dicas ya. Sudah dapat baterai, sudah dapat kabel USB, sudah dapat obengnya juga ya. Harganya murah banget, cuman 100 ribuan, ada di keranjang pojok kiri bawah.